Иртнисӗр малашлӑх ҫук. Ҫавӑнпа та халӑх историне, унӑн аталанӑвӗпе пуян кун-ҫулне ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫыннӑн пӗлмелле. Ҫак тӗллевпех ҫулсеренех Раҫҫейре Тӑван ҫӗршыв историйӗпе тӗрӗслев ӗҫӗ иртет. Хальхинче хӑйсен пӗлӗвне Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те тӗрӗслерӗҫ. 18-мӗш ӗмӗрте Питӗр хулинче хӑпартнӑ Хӗллехи керменӗн проектне тӑваканӗ кам пулнӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе тӗрӗслев ӗҫне хутшӑнакансем хуравларӗҫ. Ӑна Патшалӑх Думин ҫамрӑксен парламенчӗ йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн истори пӗлӗвӗн шайне ӳстересси, патриотизм туйӑмне вӑйлатасси. 40 минут хушшинче 40 ыйту хуравне тупмалла. Вӗсене шкулти вӗренӳ программинчен илнӗ пулсан та шухӑшламалӑх пур. Хӑшӗ-пӗринпе вара пуҫа ватма та тивет. Студентсемпе пӗрле парта хушшине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те ларчӗҫ. Вӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Хамӑр историне пӗлсен, хамӑр ҫӗршыв ҫинчен пӗлсен, эпир малашлӑх ҫинчен шутлама пултаратпӑр. Хам хутшӑнап, ҫавӑнпа та эп шутлап, пирӗн тӗслӗхпе ыттисем те килес ҫул тата хутшӑнма тытӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн пирӗн хамӑн ҫӗршывӑн историне пӗлмелле. Тӗрӗслев ӗҫне хутшӑннисене сертификатсем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.